razbilo se. Ali prvi put smo tu u Portorožu, mislim da će se moj band složiti sa mnom, da smo onako se udomačili, da smo već zaista postali dio vas. Predivno. Još ove mi i da želim te nenormalno, ti vidiš i znaš, ali uz tebe on je stalno, kako da mi se daš. Ali mogli bi malo samo, pusti bonton, hajde njiši sve tamo vamo, kao da sam ja on. Dan i noć, kličem na pomoć, ko te nisi, angel te mi, noć i dan, stavo nasmejan, od tebi. I try to say goodbye and I choke. Try to walk away and I stumble. Don't I try to hide it, it's clear. My world crumbles when you are not there. Već je opće poznato mojim fanovima da ja volim slovensku publiku kao i slovenska publika mene. Odlična razmjena energije uvijek postoji na stage-u. Evo, to se vidi večeras, nastup je zaista divan, energija je odlična. Malo je vruće, ali 8. mjesec, takvo je vrijeme, to je normalno. Ona kaže da pretjerujem, kada nešto ja ne vjerujem i što provjeravam dalje kod kuće. Znam da ona to pretpostavlja, pa upaljena